TC Network ground report na ve jouse na chung cheh uva kipa thu kahin phong in, kei min ahile Boisem, cameraman Manu F Tusing. Tuni nikho a ina vetlhah diu hi ahile, jani nikho date 11 June 2026 nikho a i sopinu Lamboikim, K Khomunnom kho a kona Lamboikim ama school hung kikhen a, akhelhahna, school hung kikhen a in ajotna dinga, ipi ham lampi a tosetna tona mun hi ina vetlhah diu hi in tin, chujongle tuni chan gei hin, tuni date 12 June 2026 ahitan hinla, tuni chan gei a hi alung jong kimu nailou hi, ama khelhahna mun le ahiloule alung hol jing lai ho ina vetlhah diu hi in tin, hiche ground report hi apat apat achaichan ve dingin kahin tem uvin. Chujongle tutua hi janhi mun a khelhahna mun chu kalhung lhon in, keinin jong hiche ho mun ho hi ina vetlhah diu hi in tin, chujongle ipi ipi hi mitmo jeh a khelhah ham ahiloule avangset jeh ham ahiloule alampi eiho hi neo val jeh ham, ipi ham neo neo hijongle abona hi vetlhahna nei diu ahi. Tuhin amun chet chu, akhelhahna mun chet chu ilhung tauvin, chulai mun hi ahin akhelhahna chu. Hiche hi, hiche a pal kigen hi, nidang a ana kigen khalou, janhi akhelhah chai a chu ana kigen ahin. Hiche hi ivet na ahile, lampi condition hi ivet na ahile, hiche lang ho hi lamlen hi, lampi hi, hitia hi, ichan gei a len a hi hung ahin. Hijongle, hiche lai ho sese hi, hiche culvert kisem pen hi lhung louva, hiche lai hi achom beh a, hiche lai hi nala achom beh a hung kit ahin. Hiche hi ivet na ahile, ipi ham ama se jong hin, ama hi, ilai lang, ilai lhanga cheng ho hin ahet them mai thei u hin hijongle, ama hi mun chom a pat a hung a, chulai hi anjot pa hijeh a chu hetthem lou jong hiding ahin. Hiche hi aboina hi jana, ipi ham tehse nupi upa hijongle jana che ho jong boi thei ding condition in akimu in aboi lheh jengin. Ajeh chu jana che ho hin hiche lai lampi langa hi gari khat toh hung kha ahile apam langa che nge tia hijongle chulai hi chelut jing thei ahin, tehse hanlang ho dinga dena danger ahin. Chea hi, chulai lhang amopo hon ihet diu khat chu chulai chu jong hi ahithei le, chulang nala lentah hi a, chulang nala umlou. Tui hong hoilai a kona hung lut nam, neocha khat a kona aning a kon lah lut u ahin. Chea hi ahithei ahile chu jong hi kisem lhung thei henlang hile, tua i sopinu hin mun chom a pat a hung a hiche lai Tuibong Zion Veng ahung sumin se jong iti mai thei u hin hijongle ahung sumin se hilouvin mi tampi iven doh nau ahi tia jo hi ikilah diuvin deisah um mama jengin tu maban, eiho tui hi hung len len ding ahin maban a eiho damtheina ding le eiho kivenna thei dinga chu aphapen a chu nala ho jong len diu diu a isip thei u le sem u din chu jong hi eithei chan in kisulhung thei le hoi inte ti chu iga sei thei u hintin. Chu jongle chulai lhang mong mong hi condition neo khat ga ve leu hen. Chulai hi kom ahin. Tila pat a chu kom jong ana hi mai thei hintin. Tuibong a pat a tui hung jouse hi chulai kom a hi hung lunglut, lang a pat a hung lunglut ahin. Hiche hi, tua hi go ha jut lou, tui len lou ahi jeh a hi, neocha cha hi mu mai thei u hin. Hijongle amun hi aken in, tui hi a force hat mama jengin. Chea hi, nidang, janhi ho a chu tui na len a chu, ga vet thei dinga chu, hiche lai culvert chunga pat a hi, khup chunga hi kanoh u ahi tiuvin, amun a um ho seidan a chu. Chulai culvert chunga pat a khup chunga kinohna thei chu, ipi ham, eijong kiche henlang le ki blind mama ding imacha kihelou ding ahin. Chulang hung dim suh jeng ding tina ahin, lang khup chan ahi ahile. Chea chu chulai culvert hom neo khat a khelut thei ahile chun leng jel ding tina ahin ama hi. Hiche tho ho jong ana umlou lai ahin. Chukit le, hiche lai a thil umdan plastic ho, chulanga plastic ho jouse jong hi ve leu hen. Tui hat dan, ahilou le tui in ichan chan apha am ti jouse imu thei u ahin. Amun a um ho seidan a chu, hiche lang bathroom latrine ga kimuna lang, hiche lang chan khu akimu pha e, ti hi amaho, amun a um ho kona thu kija dan ahin, hiche a pat a khu tuchan a hi kimu nung mu talou ahin. Hiche hi ahol jing hon, ahol jing nalai uvin, Saihenjang kahepon, Saihenjang, ahilou le Ngathel, ahilou le jat chom chom a hitia amahon muna thei ding dinmun a, nala neo neo ho jenga jong panla a, ama akhetai ti ahet uva pat a, CSO chom chom koi koi kithokhom ham vang chu akihet chet naipon, hijongle hiche ho jouse in pan alah khom uva, tuchan a hi along hi muna tei dinga panlah jing u ahi ti chu mipi ho jousen het ding uva iga tahlang u hi intin, chukit le hiche nala hi aboina tah khat chu, chilang khu noi lang ahin, chilang a pat a tui hung lung hi noi langa che le kilom tah ahin, hinla hiche kom hi ahin jui soh kei, chilang a pat a tui hung jouse jong khu, chilang a khu hung, itia khu hung lunglut uva, chilai hung lunglut u. A pat a hung ho jong chia lunglut u. Chia kigop khom nau khat ahin. Akigop khom nau khat a dinga hiche culvert hi neo mama jengin. Ahom jong hi gave na hile neocha khat ahin. Hiche ho hi adim di hetsa ahin. Hiche lai lhang mopo ho avela request ga bol nom kit u chu hi ahile, hiche hi sang sang deu hen lang, ipi ham, din chen lang ho bon hung hen lang, chilang a pat, chilang hung ken suh thotho hen lang, hung ken suh thotho hin. Din chen hung hen lang, chilang a pat a hitia khu kijop man hen lang hile, chong hi neokhat eiho dinga safety hung hi thei ding ham ti chu neokhat advice ga bol nau hi intin, ipi hijongle tu aban ban in che u hitiuvin, ahol ho jong tui la hen lang, leiya ngah ho hen lang, jan khovah a keiya ngah jong um tauvin, amaho jouse jong vetlhahna nei utin, chujongle ipi ham, lemna tohte insung mite ho hen lang, akhosung mite ho jongle, chujongle CSO chom chom hijongle houpi thei thei, aban ban a ina houpi diu hi intin, tu chilai mun, ama khehlhahna mun tah ivet nau, ichan chu hitante. Chujongle CSO ho ahiloule lei hen lang, ahol ho hen lang, ipi hijongle amaho akihoupi masang uvin, amit a mu, eyewitness kiti khat um jin, ama laiya eihoupi diu henu hin, amit a mu hi in ama hin, amu dan thu hi neocha khat in asei diu hi intin, ama hi gasei dinga chu, ijole ama jong hin sei nan tin, chilai mun a pat a ho ka um ma kamu ahi ati hi in na ama hin. Ama hin amu dan thu ho neokhat mipi het dingin seipeh leu kipa um inte. Jan hi a chu chapang ho chu chilai a hi ding u ahi in athum uva hi tui len a len ding u. An pal kigot nole hin pal ngam jep lou. Kei jong chu nao kachapa hi Solbrak nga kai ahi in, ama hi kachapa hi alang a lang ahi in. Ama venna chu kei chu lai a ho kadin. Lang jong kan pal ngam lou kei jong lai ho kadin ahi in. Amaho thum chu lai a ding u. Hung nai hih vo kati le aja lou, aja hih uvin tui chu tam val in, ging val in aja hih uvin. Amaho chu nui siu siu in ahung lhai uvin ahile. Kei jong chun, hiche lang hi ahet lou ding chu kaginmo thim in. Sa lang neh hih vo kaga ti le, akhih lha kitoh chan in upai um hih in, adal ji jong kahe pon, ei jong numei kihi jeh chun na. Kakeng kiu ma kahin ei le, upai um lou. Ama jong, hei ati le, alhuh le, alhoh mang jal ahi tan na. Lai la a kakoma, akeng lang diu a khu pasal ni le thum chun an mu phat in an dal pai uvin langa khal thei thei khun akhal uvin na. Ahivangin kamu pha jou tapouvin. Chilai chan a vang chun alu chan gei ho chun na, amu uvin. Koiman vang kadal pha jou tapouve. Chu hele chan nu, chu hi ji. Ahung a chu na. Hoilai a pat a hung ham? Chilai hi tu tho a get thu hin tho hi aum lou lai di na. Tho hi um nai lou na. Hiche a khu ding uva, hiche a khu ding uva hung u. Ahung u le, aloi teni ta chun hitia hi kituh hon ahin, ama hi asah lang side na hi ding ahin. Asah lang side na ding ahin, ama hin agel dan a chu, chia fencing hi achi pei dan a chu, agel jong hi mai thei in tin na. Hiti hin chilai chu kaman kigu in kachom e ati le, chilai hi na. Alhoh le ta hin khilut jing ahi e. Umdan chu chi hi amat got dan chu na. Nge, chi chu na, ga man phei nge ati a, lai a chu, abei lam chakhat na loi teni chu khut athin ha pi ama chu kachom e ati le, lai hi kichut lha ahi e. Hung va chu enu nang mitmu dan a chu na. Amaho dinga chu hoilai chan chan ho hi apha piam tui chu, chilai tui chu, chilai chan chan ho hi apha hi e, khup chung chung pha chu na. Chia chu ilung ma, ilung jong ma din, ahesa kijong le kiboi di hin na. Ahelou be khat ama, ama, chilai veng ahilou toh ahile na. Kei chun hiche lang sah lang side chu neh hih o kati le aman akhih lha kituh chat jing na. Upai um lou. En numei chun kidal jong le kadal phah lou ding. Sandal chang but lou kei jong chu kanoh ngam lou ahi in na. Kachapa neopa chu kaven na alai a ho pansa kahi in kei jong. A school hung kikhan diu chu kaven ahi in. Hung nai hih uvin kati jong le ajah lou, amaho chu nui siu siu u na. Ahilou le nung che uvin lang che langa, hiche langa pat na khun hin vel uvin iti jong le ei jahpi lou langa pat na ka hung gal pen ahi jeh a chu tui ma ging se su jing na. Upai umlou ahin. Henge, henge, nu kipa um e, akhel lha dan ho na. Henge, na mit tah na mu jeh a chu neo khat i ga doh hin na, kipa um e o. Kipa um e le. Tua jong hin go hat mama jing in, aju mama jing in, jong le, tua jong hi a condition sei thei pon sa lang hung len ahile lang hi len jeng kit ding dan a um ahi in. I, hi jeng. Chia chu, ipi tia, ipi atia hile, chilai a hi tui alet popo ahile, chilai hi achup ma ahilou le, mipi chilang sai a um ho sese a dinga hi gentheina tu ham ti hi, abana jong, khosung mi, aveng lhang sung mi, lamkai ho toh jong ana kihou be nalai diu hi intin, TC Network te nihung, tia, nihung kihoupiu kipa um ahi no. Avel in chibai bol kit te o. Henge, henge. Isei ma bang uvin tua hi, veng sunga lamkai ho toh kihoukhomna, lunggel seikhomna in nei kit diu hi intin, aban phat na ve kit u te. Ina sei ma bang uvin tu hin, khosung hiche lai Zion veng a dinga, Zion veng jong hi iti le, Laizawn veng, hi. Laizawn veng. Laizawn veng. Laizawn veng. Laizawn veng. Laizawn veng jo. Ha? Laizawn veng jo. Laizawn veng. Tu hin na sei ma bang uvin, Laizawn veng a dinga khosunga mopo ho toh kihoulimna nei kit diu hi intin, ka koma ding pa hi le khosunga dinga, chilai khosung se hilou, veng sunga dinga hi, amaho veng kah a dinga hi, mopo lamkai khat ahi in. Chujongle, ka koma, i loipa u ding pa hi ahile, Youth Club langa dinga, social and culture a dinga mopo khat ahi in. Amani toh hin, condition jan hi a, mi khi dan ahilou le, nala hi ipi jeh a chilai hi len jing ham ti, condition ho seikhomna na nei diu hi intin, amasapen in he o nang, na min ipi ham? Kei ka min Dokhuson ahi. Bro, nang la na min ipi ham? Kei min hi tile Onminlin Haokip. Onminlin Haokip. Kipa um in tuni nikho a ipi ham, chilai a, chapang nu, i naonu ti tau te. Ama khi la hi mi jouse, ipi ham, alung thei in na, ahilou le mi jouse in, apohnat pi in. Hiche chung thu a hi, ipi ham, akhel lha dan thu ho, eiho hi, henom mi tampi um jeh a hi, eiho kihoukhom dinga, tuni nikho a hi TC Network te jong ka hung u ahi in. Tuni nikho a hi, Youth Club langa social and culture, i loipa uvin hin sei intin. Hiche lai nala hi, hoiya pat a hung kipan a ahilou le, hitia go ju cheng le hiche lai boina toh toh jing ham neo khat nan sei thei ding ham? Kipa um e. Chi nala chungchang hi, masanga chu, chi, quarter langa, UPC houin koma kona. Chi nala um, phukri khat um teng ho hi na. Tua jong um nalai na phukri. Tua hi phukri vang chu kisumang ngai tan na. Masanga chilai tui ni kivei lai chu, chu ho hi anum kha be lou ahi na. Um jong anum kha lou ahi. Chilai nala, phukri hung kisu chai a kona hi chi tui len hi na. Hung ha pon che che. Chuna bana chu chi nala hung hi, 2008 7 ti la hung chu chom hung kichom jou lou ahi na. Kom na hi dan ham, na sei dan chu. Chi ai ta chu kom anu hi e. Gamgi kihetna tabang na. Anu hi, alin anu lin hi tua hi. Gam hom ho in iti hom mo ta ma neo che che in tan na. Nala hung hi. Masang toh bang talou, chujongle in mun, kichoh ho jong hin nala hi anu lit ja chu amun anu kilah be, anu kilah be kha u hi di hin na. Chuja hi nala u siang bon a neo gam ei tai. Tila chu chi chop mun hoa na kichom jou lou ti di dan chu na. Na lin tho ti di hi. Ipi hen lang hijongle nala hoa hi aneo thei, ijong kana sei tai na. Neo thei ti chu neo khat ga sei hin din na. Heu nang neo khat nan dong kit leng. Hiche nala lampang hoa hi na. Ipi ti, kibol hen lang hile hiche go jut popo le na. Tui dip chan chan langa chilai lampi lai ta kinoh jing thei ho hi na. Ipi ti hen lang hile, i sumang thei diu jong. Sumang ding hi town planning ngai ahin na. Eiho Churachandpur a town planning um poi. Cha chung langa va kom len ta um a. Noi langa va kom lou pa hi chi na. Eiho da aphalou ta khat. Va kom hi. Adih ta chu noi lang hi len che che ne vang hi langa hi. In atam chana va kom hi, kine neo che che na. Hichea hi, atui la tam che che. Cha hi, tui lit pai kihe jing ahin. Hithen lang le, Avel a cheng ho ahilou le veng sung mi ho hin nala kitoh kikhohsah hen lang. Feet khat kit mun ho mon feet khat ni ho in feet 2 beh kibedoh thei hen lang kisulen hen lang le na. Hiche gimnau hi ol ding kamu e. Ti chun tin aban le hiche Kotong la pet a Vakom hung longpa hol hi lhahna pi hi, chulai bou hi theng lang le, chulai a kon mama tan na. Chu Kotong la pet a china hun jang pet in, tu thang a, ajang la hi lhah thei hu men lang le na. Hiche khun, tui let pa suhkim ding in cha ni. Hung kon phat le chun, mun chu lang sia kibe, ka kitan den phat le na. Dam tabang um a, chai tui su pa hi boi cheh cheh hi. Din he. Chujong le na o. Ijou a ka, ijong kana sei tai na. Ka lungdon na khat chu. Chilang a pat a hi, Tuibung a pat a hi, tui hitia hung su ahin na. Chujong le, chilang tua hi, condition hi ka vet na ahile. Chilang pat a hi tui hung le lun kit um in na, chin na, nala ho chu hi na. Chi hi, chilang tua na sei banga chu, chilang ho jang pen a chin um hen lang le, chilang hi boi be pon te ti. Boi lou di, na. Boi lou di. Chi hi amo pu thei, koi CSO hen lang koi jong le, i thei chana i ngaito pi diu ahi ti hi, i ga punap kit u hin tin na. Chujong le he o, jo ana sei ma bangin, chilai a hi lut dan thu hi na, hoilai pat a hi ipi ti khilutna, ipi ti jo ana sei dan ma banga chu na, man thei hilou dan chu neo khat nan sei thei diham? Chi hi tui gol hat val a na. Hiche pet a chu mi jong hi, amun a hi koima lut behseh lou, chapo hung thu a na. Chapo hung chu nute ho, pate ho chulai a, nai lam a hung hi in ta nungso lam ho an het lou hin na. Gu chu ja ja lou me thin tin. Hung vai mo hin. Chi culvert hi neo hi la. Van lampi sa sa hi sa bo cho mon chi va. Khat na lam mang pau toi sap lang hu um dan te tia hu lang ka chut kha le na. Ta khela hin. Chin culvert pai hlung lang chulai chan hlung le vang boi lou de hi. Hiche tua kigen pen hi koi gen ham he o chi? Chi hong. Chi hong. Chi ho hi. Ani dunga na get u bu chu. Thil so le wa na get u bu chu. Oh. Ta. Chi na kima gen hen lang hi le na. Boi lou de. Aban kin le na. Chi culvert hung hi ha sang sang hen lang hi le. Tu hi noi a kithol le vang chu boi lou de na. Anem val ta na khat. Tu le diu la chunga hi kong chan chan a leng doh hi. Cha pang ho da boi. Chi hi veng sung lamkai khat ni na jala na he o. Chi hi ho veng sung min na kibol u ham ahilou le. Chi contract a min na bol ham ipi ti ham? Masanga NRES hoi lai a VN na bol in ka he. VN na bol na. Oh. La chu mi a cheng tam nai lou amo hin. Ya cheng tam nai lou ya, chom mi ket khap bet te ni bol me thin tin na. Tua hi, a su jong su sanga ban le, su jong hi sao sa ngai tai. Ti jun jong kana sei jap tai na neo khat. Chi din chana hung bol thei ding dinmun um in na. Lang a lei ken in lang a ken su tho in na. Chi ei thei le, khosung, lou le veng sung lamkai khat ni na jal in na. Pan ha ta nan la jing diu ahi ti hi. Achaina i ga sei tin na he o. Kipa um e o. Go jong ha ju mama jing in. Tu a ban ban a hol ho, i jo a sei ma bang va chu lei chunga, a nga o hen lang ahilou le tui chunga a hol hi jong le mi tampi hin, i nao u, i nao nu u, pohnatna jal a hi genthei thua a gu nui dai nui a hol jing u lai u hi in, amaho jouse jong a ban ban nei cha na vet diu ahi ti chu, i na sei doh u hi, kipa e. Asa do ahun po do bo. Tutu hin Thingchom lei jong akitin, Lajangphai lei jong akitin. Lang hi Lajangphai hin, lang hi Thingchom ahin. Akikah lai tah lei hin. Mipi tampi, koi koi ham vang chu akihepon hijongle, akho khoa Youth Club ahilouleh CSO jat chom chom in chulai muna hi pan ala uva, jan nilhah a pat a chu, kichol ti neilouva, jan khovah keiya hin angau hin, tuni geiya hung hi, tuni nikhoa jong hi, pung 6, tu hi pung 6 hung hitan. Pung 6 chan geiya jong hi, kichol ngahna neilou hel bia amaho hin pan la jing uva hitia hi, sun le jan umlouva, an lhoh kha dem e tia hi, ngah jinga pan la jing ahiuvin, amaho jong, KKL ahin, chujongle CSO chom chom ho jong kihoupina nei diu ahin tin, tuni nikhoa, jolang akhel lhahna mun lang ina vet tauvin, tua hi an lhoh suhna ding muna ana ngah ho ina vet kit u ahin tin, tu hin aban ban in koi koi houpi thei um ham ti jong na houpi u tin, ipi ti condition hitam ti hi, neokhat ana vekhom u te. Tuhin ina sei ma bang uvin, laiya lamkai houpi thei thei in houpi diu ahi ti ma bang uvin, ana houpi pai u tin. Lamkai ho jong, boi lala jeng uvin, amaho hin khulanga Saiden langa pat a hi pung 3 a chu mi li an juisah ding uva hi asol u ahin. Hiche loi chu tu pung 6 ahitan hilai muna dinga hi. Pung 6 ahitan, ahivanga hiche loi chu hung lhung thei mong mong lou chu ahi, lamkai ho jong. Alung u sateng tah a um jing, ipi ham houpi thei a umlou u ahin. Hijongle tutu chun, kipa um tah in amaho jong mi li kikimsel in hung lhung kit tauvin. Vadung hin jui ho jong, amaho chunga kipa thu iphong uvin, chujongle lamkai ho jong, amaho hung lhun phat na chu houpi thei bep hung hiu hin alung u. Chea chu lamkai pu toh, ama hi General Headquarter a Vice President pu toh ina kihoulim diu hin tin, kipa um e pa. Na phat na lutah TC Network ten ipi jal uvin na. Keini kahung kihoulimna ding hi, hi ahile, ipi ham jan lha a pat, jan hi pung 2 makhai a, isopinu, inaonu, hiche, vadung tui in an lhohna pen hi, mi koima apotna lou, angaina lou umlou ahin. Hijongle, hiche langa, apet pet na information, ipi ham feltah hijongle, information gangthei pen a WhatsApp cha hijongle, hung kipia hile, mi jouse hin alei lei a pel, ipi ham kheltanna thei jouse a hin akheltan u ahin. Chubanga chu chulai muna jong hi, kheltanna mun khat ahin. Isei ma bang uva, Lajangphai toh, Thingchom kikah ahin. Chulai lei hi, hichea hin KKL, General Headquarter Vice President pu ama toh hin, kihoulimna nei ding ahin tin, heu, chi jan lha a pat hitale akilom in na pan la nau hi. Jan lha pung jan ho a pan a lai mun um pan vana. Ipi ham neokhat nan seipeh thei ding ham? Thusoh akijah jah chun, keiho jong kakiphone to uvin. Ga ti ding chun General Headquarter chu kium jongle, athusohna mun hi, amun amol ho jouse aboncha keiya, Tuibong Block te area ahi jeh chun, Tuibong Block te hi akijah topi in, amaho koma chun ahithei a le, amasa a Jacob le, Kimngaisang ana kiholmo jing laiya, ana kibol banga chu. Lei ho hi, atoupha thei ding mi, ajet avei a, akho mite ho hi henlang ahilou ahile, gon tum khat na chu, pan nahin lah uva, nana chan phot diu. Aban teng le, hi volunteer tui them ho hitia, ahol ding pa hi ola igon jep lou uva ahile, achang chu equipment umlou ahile kibol thei lou hi jeh a chu. Hiche pa chu ol jep in ikhat u te tia hi kana sei u ahin. Kana kijah to dungjui u chun amaho jong feltah in, ahung kipei le uvin. A last pen a Saihenjang, Leipen khu, Kaya te ana, Koitelui Area Youth Association toh ana kihouto uvin, amaho, mopohna ape uvin. Aban kit na hiche lai hi, Tuibong Block in amaho mong mong in avekol uvin. Chule Saidan lei chu, isopi teu, HYA te amaho jong afel tho uvin hi chun, amaho toh ana kihouto uvin hiche lai mun chu, Saidan lei chu HYA, Saidan unit te ana ngansi uvin. Hitia chu kintanna pa chu ana bol pai pai u ahi. Henge, heo che chun thu khat dong leng na. Hiche hi apet pet na na. Ipi ham naho dinga hung chu very sadden tah hi najao hi ding ahin na. Hichea chu, tua jong Saidan ho a HYA ho jao ahin na, pang u ahin na. Amaho toh hiche lang kah hi ipi ti information ana pe uva na. Mi, ei, gangchal a hi tia hi duty nanei thei u ham ti neocha khat. Na sei thei dia. Hiche lai kikah hi, ei jong chun hetsahna chu kipe thou in na. I sopi teu, HYA te vang hi, hiti lampang, kipe jouna natoh kiti pa hi, ei sang sang a jong hat uvin a, afel uvin chule, pi jong akipe jou uvin. Ka hetsah chu ka hetsah uvin, hiche a kon chu amaho hi, ana ding pai jeng u hin, hiche lai lah dung, Saiyanjang toh hiche lai i tintan u bang a hi, athu ajah jah u ahi mo hi, ana ding pai jeng u hi. Ajan, chomcha khat jou jep kiti le, kei jong hin athu ka jah jah hin, amasapen hin, Pu John Pu Lamte, HYA General Headquarter President pa hi, ka phone pai ngal in ahile, ama hi, ana eiho koma ana um pon, Shillong langa ana um khan, hiche phat chun ama hin, ipi jong le, loi ho hin hetsah nge chu ati nan. Hiche masanga chu jong chu ana um thou. Ahivanga chu hiche jou a kona chu pan chu, kitup diuva ahin lah u chu hiding in ka ginmo in. Hijongle, jan lang chun Tuibong Block te a chun ahipoi boi ka sei uvin lang, Tuibong, HYA, Saidan unit te chu ga kimupi uvin lang ngansena chu amaho hi, nahon hiche lai mun hi phatah tah a kitup tah a na vetkol diu ahitai ti khat chu ngansena khat chu ga nei leu chun. Amaho din jong, ipi ham, responsibility lahna pa chu hung kitup jep inte ti vang chu kana kija to nauve. Kipa me he o. Hijongle tua hi na. Hiche an lhona chu Tuibong i khat ti taute na, Zion Veng ti taute. Zion Veng a pat na hi an lho ahile, tua hi mun ijat na hi na, hiche tabang a hi, mun ijat na hi kitingtan ham ti hi na sei. Atintan na pa hi, hiche Saiyanjang toh hiche lai toh, Thingchom chu ahin. Chule, aban khat a chu, asa langa alut, akhi lutna mun kiti le, ikhatna mun jong chu mi chom thum chule, Songja khopi na. Songja khopi jong khu ahin. Songja khopi khu tu pet dinmun a hi TAYC te in avetkol u ahi. TAYC te in avetkol u ahi. Tuibong Area Youth Club. Hiche mun li ti di dan ta chu. Ahile he na he o. Hiche hi, hitia hi, chulai ngahna mun ti taute na. Ngah mun ti ho a hi, kimo ikhat jing ham ahilou le, hitia hi an jui ahilou le, hiche akikah lah ho a hi a hall i ti ho um thou am? A hall hi jan hi chun Pu John Pulamte toh ka kihou jou chun ken ka sei in. Amaho hin tui noi lut thei ding hi tui thim hi anei tam uvin. Eiho hin, chu nei chu kinei tho. Malaria ti la, chu na. HYA te hin. Chule equipment jong hi anei uvin. Hichun amaho koma chu ahipoi equipment toh, ami toh nanei u hijeh chun nahon nahin panpi lou uva ahile keiho hi, ipi ham ka, tunia tabang a hi bol ding ahi, ahi jongle chun. Equipment jong mi koma ga lah ding, aban kit a, ami jong chu kou khom le le ding ti tabang khat ahi jeh a chu. Amasa pen pen a chun, naho kati uva, kana tip u hin. Ahile ka tip dungjui u chun, tui, Hangho tui lonna pa a kon chun, Songja khopi ahin aban kit a Saidan chan chu, jan lha a hi, khothim masang a hi amon ana bol u ahitai. Ahile amon ana bol jou chun jan lang hin KSO te, KSO president pa, Minlal toh, akikija tu in. Ahipoi, eihon jong, team khat i set up u ngai ati chun kana kihouto uvin. Hiche dungjui chun Neihsel Veng KKL unit te ana kikou vin. Aban kit a KSO langa jong volunteer, tui jap them hi um thou in. Hiche ho jouse chu, sopipa Omji, Dogin toh Neopu, amani hi tui them tah ahi hon in. Amani leader hina chun jan lha ang chun, pung 9 lang chun, akhel lhahna mun a kona Saidan lei chan gei chu, ana kibol in. Aban kit in, tuin kah chun, HYA te in, Songja khopi sahlah dunga kon chun, Saidan lei chan chu ana bol kit uvin. Aban kit in, hiche lai abol chai chai u chun Saidan lei a kona, Thingchom lei hi khatvei jong hi jingkah langa chu ana bol ahitan. Tunia chu avel a chu, jan lha a bol ho mama kiti le, jan lha a KSO le KKL team te chun, Thingchom lei chan hi Saidan lei a kona Thingchom lei chan gei hi i vel bol kit diu ahi tia chu ana kibol ahi. Hiche toh kilhon chun tuni jong chun, keiho hiche lai mun a, KSO le KKL team hiche lai mun kalhun masang u chun, Kaya area a, tui jap them ho sese hin Thingchom lei a kona Saihenjang lei chan chu khatvei tui hi ana jeu va, maina thei thei hi ana mai u ahitai. Nge kipah um e he o, tua chu aban ga che kit le hin na. Ipi ham hiche lai ngahna mun, mun thum mun li lang um ahin na. Hiche na hi KKL ahilou le, KSO ho bou mopo ham ahilou le, asa Saiden la chu tia ahile, HYA ho mopohna hitabang ahitan na. Hitia ahile, hiche lang ho sese a hi KKL lou le, KSO ho bou mopo ham ahilou le, alhang lhang Youth Club ho koi koi mopohna jal a hiche lai hi jan khovah vah touna kinei ham, nan sei thei dem? Hiche pa hi lamkhat a sei a chu, apontho le akipe u sese chu, voluntary. Ama volunteer chun gache nauvin te. Jongle nikho hi hung sot kha le chun jan lha a kipan hin tun lha jong hi hung boi jep ta mai thei hin. Hinla Tuibong Block te chun a area mopo hin dol u chun hin ve uvin tin apoimo ahile, akho ti tabang na, Youth Club ho hi Saihenjang a chun hiche lai le hiche lai kho in tujan mopo uvin lang ti ho tabang na, Thingchamang chu hiche lai le hiche lai ho mopo na ti tabang chu hin sem tho uvin tin. Kipa um tah khat chu, hiti tabang boina i to teng uva ahile hin, tha le jung a apet pet na, akhel ha thu het het a, tha le jung a amun tah a ana toh kha hon, aga dal uva, i sopi nu, i chanu chu ana huhdoh jou ta hih u jongle, pan ana la jong aum uvin, hiche toh kilhon chun tu jing in jong mipi hi, ipi ham ama personal hina a, ipi ham village level a Youth Club thu ahilou le, ipi ham thu jong hilouvin, kipeh jouna jal hin mi hi, lei kikoi ho, lei a mi, ipi ham, lungchanna a lei a duty kibol mun a hin mi hi akivat kha nai poi. Amavang ahung che che a le chun jan lang le hin i hung ti dem ti chu kisei thei poi. Hijongle hiche kah lah chu kasei bang chun, Tuibong Block te mopohna hi jeh chun amahon phasah dungjui jui uva chu, khojet khovei ho, ahin gon ho chu kipah tah le thanom tah a pan i lah diu in jong kan ti me. Chule achaina dingin na ho. Tua nangho tahsan um tah, KKL, kihin KSO ho na. Sonum chen hiuvin na. Tua nangma, nangho lunggel a hi, eiho khel lang hin lhohdoh tante iti uvam ahilou le na. Chulanga hin kitang den nalai inte ti hi, ipi ham na lunggel pen chu mipi ho het thei dinga neokhat nan sei thei ding ham? Hiche lai kikah hi, i gel a le chun lungdon chu um tho in, ahi chu tu hi ahat in, tulai hi, chu lai jong chu hi tho tan hijongle, tukum hi go ahat in, hichun tui jong hi ahat in, ahung khel lha ani vang vang a chu tui hi ahat jing in. Hichun apam langa tui kivei, kipeina lah dung ho vel ahilou ahile. Ahat se ahilou a tua hi ni jong ni na. Tui kipeina lah dung vel ahilou ahile, itiem khat a, ga, ipi ti sei da ham pala ham khat a hi, alapdoh ti ho tabang khat chu, ani hi kha le chun vang chu, itiem khat a sei dinga chu jan lha le tuni chan gei a kiholna hi kimu dei tan. Tui noi langa leingoi ham khat avuh khum a ahi kha le vang chun, umdan nalai di hin. Khuche chu hilouva, tui noi a leingoi avuh khum ahilou kha le vang chun, vangset um tah ahi, eiho area hi akho kal a, Meitei te gamlang ti dinga chu, Kumbi lang ahilou le Wangu lang chan gei hi, ana lhoh kha jong hita ding ham ti chu ahin hinla, alung a kibul nailou jeh a chu ipi ham, angaina a chu, panla thei chan a chu kila ding, kitoto nalai ding, kibolbol nalai ding, kiholhol nalai ding ahi ti chu toh, kaga seidoh nom ahi e. Chule, achaina mong mong dingin question khat nan dong be leng nai o. Tua hi, a inkote khat inaonu ti taute na, inaonu isopinu, inkote, amaho kamcheng a kona hi na. Ipi ham hiche nin boipi pi uvin ti ahilou le, amaho kamcheng a kona hi thu na ja u um kha am, ipi ham, na ja kha um jongle, mipi ho het dinga na. Neokhat beh jongle nan sei thei ding ham? Ama insung mite kiti le, anu le apa ti ho hi, kijahmat tona hi kanei pouvin. Athu kajah dan chun, anu le apa hi lou bol a che ti tabang khat in kaja jap in. Hijongle, haosapu toh hin vang kakijahmat to jing uvin. Jingkah lang chun in phone in kei kana thou man nai poi. Hijongle, nilhah lang kakijahmat hon in, haosapu jong Kaya president pa. Kaya hilou, Kaka. Kaka. Koitalui area Chief Association president pa. Hichun, aman ahin sei chu, nilhah lang chun, adang chu asei poi. Hiche thingchom lei a hin, naote ho atou ho chun thing avah ding atiuvin, ahithei le nana gonpeh thei diu ham ti hi ahin sei. Chuchun keiho jong kakigel doh uvin, ihinge vat ding ahin hichun, thing hi tun lhat le, ipi ham amun mun a hi themkhat khat beh, tujan a twi kham ding beh chu, peh thei ding ham, peh thei dan nan kipe nante ti chu kasei kit in. Aban kit na, kakihouna hon a chun, jan lhat chun, social media a hung kitahdoh thou vin. Jan lhat chun Pu Thanghem hin, anchang, hello, kasei kit, chini bag khat achoi in, aban kit na chapati packet 20 achoi in. Chule, ajou a naote hon ajah u, tip na, alen pa chu. Gari tyre tip, alen pa chu. Hiche tabang chu thum hi eichohpeh uvin. Hiche dungjui chu, hichun, a packet in kahom kit uvin. A post, a post a hi, jan a, adap teng le akiom uva ana don diu tin ana kibol in. Hiche toh kilhon chun, tunin jong, Pu Lalboi, M Lhanghoi a cheng ama chun, ajou chun post ahung visit in, 3000 ahung pe in, chule chun naote ho, chulai a, post ana hung ho hin, Amin ipi nati? Lalboi. Lalboi. Lalboi ama hi Lhanghoi, M Lhanghoi na. Hiche, Mongkot khopi khosa a khu. Chiang hi. Hiche lai a, adat u jan a, itia fog light, atu pau jong hi jan hi a chu bat ana la u ahin. Hiche ho man ding beh chun tin, akisutup in. Tun lha hi, kakihouna hon dungjui chun, chini le chapati ho chu keiho village authority langa konin hin gong nau vinge. Thing vang chu avat vat na nahon napohdoh diu ahi ti khat chu, kei kei le napohdoh diu ahi ti khat chu ahin sei in. Hiti tabang a hi, mipin pan akilah teng ahile, nute pate ho adehset a, mi hung phal ho in, pan ahin lah uva sum le pai adan chu tua naote ho bang hi, tunia naote ho twilut ho loi jong hi refreshment ding hi poimo ahi jeh chun, tusun chun, ipi ham jachat lou tengin Pu Jangminlen, Jangminlen Lupho, Tuibung SDO pa koma, panpina kathum u nai le aman, kei pang tange tin sum, eihin pe uvin hiche a kona hi amo dinga hi, ikhat ki arrange hin, tujan a ding chu tile set in akibol tan jinglang le hitia hi, ipi ham twilutna pa hi ahung kibol kit ding ahile chun, koi kathei poi khat vang chu kimo bulu kit na sum le pai, nang napohdoh ding hung kiti kit ding hin. Koi tabang ana kisei, kahin sei khou ama jong le amo jong kipah tah a, hung phal tah a, pan ahin lah diuvin, kasei, kati nom masa in, tuhin, ipi jong le naote ho hi, ahung potdoh ho hi lalang lalun tin dap jong sah diu hin, amo hi kivetup phot in tin ajou teng lang le jan langa kivaihotna pa hi hung kivel lha kit ding ahi. Kipa umin, tutua ihoupiu, KKL General Headquarter, Vice President pu toh ina kihoulim ma bang uvin, aman aseina, ipi ham, tu chunga inaonu, isopinu, twi a ahihlhahna, twi in alhohna kona, ipi ham, jat chom chom a panlah dan ho jouse jong asei in, mipi in ilungthehna jouse jong, mipi lunglhapna dingin ahin seidoh tan, ama chunga kipa thu iphong uvin, chujongle, atumbeh na ma in jong, kipa thu, ama le ama voluntary a, kiphalna hinpe, mi Pa Thanghem hi in, ahilouleh Pa Thangboi hi in, SDO pa hi in, amaho jouse chunga kipa thu iphong uvin. Tuma bana jong hi, tuni chan geiya hung hi, alung kimu nailou hi in. Hiche jouse hi in muna ding uva hi ni jan hung lut ding ham, ahilouleh tujan kimu ding ham, ti koima chan asei theilou hi in. Chuni dinga jong hi, alung hin mudohna dinga jong hi, koi tabang mipi jousen, atoh thei, apang thei jousen panmun, ipi a kapan thei ham ti hi ikivet soh kei uva, panlah soh kei uva, ichanu inaonu hi, alung imudoh toh kouva pan, lah theina jouse uva ilah soh kei diu ahi ti chu iga seidoh u hinte. Jat chom chom a panlah tamtah umin, twi, michia mipi kikhom jouse twi don ding hen lang, cha hen lang ipi jongle, gari lang, transportation lang hen lang, mi jouse hi, apotdoh mi tampi um hin, chu jouse min kiphai jou pon, chujongle, hichea vadung jui ji ho, life jacket aman diu te ho, jouse jong hi, Geljang Resort neipa, ama in, apohdoh hin, ama chunga kipa thu iphong kit uvin, panla jouse chunga, tuni hin, aman, apha jouse jong hi intin chujongle, kiminpha lou jou, akiminpha jou lou jong tampi um ding hi in. Hiche jouse jong, hiche TC Network mangcha a kipa thu kahin sei u hi intin, hichan chu hitante, kipa ume. Tuhin nasei ma bang uvin, nungah naonu Lamboikim amaho in mun chu chulai hi hi in kei khomun nom a, cheng u ahi in amaho hi, nungah Lamboikim hi, kum 14 bou ahi nalai in. Ama hi tutua Radha Krishna Foundation a class 8 sim lai ahi in. Ama lunghempina tou ho, insung mite ho ahi in, khosung mi, nu mi pa ho ahi in. Lunghempina in chulai hin tou mun anei uvin, amaho jouse hi ban neocha ana vet diu, chujongle khosung mopo thei ho toh kihoulimna nei diu ahi. Tuhin, a inneipu kiti hen lang hile, nao Lamboikim ama apa tah toh ito khom uvin, ama toh hin houlimna chomkhat nei diu hi intin, ama kona ipi ti, ipi ham a condition ahilou le nao chungchang thu hen lang mi jouse hi ama kona ina ngai diu hi intin, kipa um e he, na phat man lu tah, TC Network te nei piu na. Thu dang tamtah sei louvin na he o. Mi jong atamin, chujongle na ngailu, ipi ham na toupi mi jong tampi umin na. Chuho jouse hi imu ahile, ipi ham vangsetna chung hijongle, lungmon um domin na. Chua hi kin kan doh nom chu hi ahile, ipi ham, jan hi thilsoh ahi in na. Jan hi a nao Lamboikim, ama ipi ham tuia akhih ti taute. Tuia akhihna chunga hi nang hin, koi hin nan hetsah masat pen a na. Ipi ti ama hiti hin um tai ti hi koin nan seipeh a nan het masat pen ham. Mipi ho het dia nan sei thei dia ham. Chuchu hitin kei hi Henglep langa natong a kache doh ahin na. Ka umna hi network umlou. Ahile phone ichoi vang kan lou ahin hichu. Hilanga kachan, Lamboikim chu hita chu um phat na chu phone abol uva khulang mi ho phone abol uva ahile. Vangphat pi a mi khat ana call doh uva na. Ahile ama chu call doh vang uva chu kei hi eikihoupi thei kit lou. Kei hin, kei umna hi network umlou. Ama umna jong hi mun jouse umlou. Na set na kakihou jiu hin na. Set hi mi jouse chun eikihoupi nom a, ahivang set aki on lou jeh a chu koiman set na off kha na. Kaki off ma na katoh na. Nilhah lang pung 6 tia hi buh kalhun, kho jing gu ta na. Kalhun ahile set ka on na ahile. In ko, in set uvin cha chun. Nachanu tui akhi in athi tai atiu ahile. Athi tai atiu. Athi tai atiu. Set in bol phat uva kei jong hi kalung kidang jing na. Koi ham kati le. Kei gel a aneo lang hinte kati. Nala tui akhi hi ati uva aneo lang ham kati hi. Lamboikim dinga chu natahsan lou lai. Katahsan lou. Amin ipi ham kati le Lamboikim ahin, Foundation School a kai ahin, apa min hiche che ahin, tengle akhomin kei khomun lon ati phat uva chu. Hichu neokhat hi mantan leng na hi uva. Hichea an phone chu na. Set cha jongle na. An sei chu, koi ham. Set na in houpi chu koi hi kahepon na. Sungkong a um u hin na. Nalhang ho ti chu na, nalou lhang ho. Kei natoh nalhang ho, alhang mi ho. Ahi, phone a an bol chai le keiho khu ho ahin na. Che thei lou na phone. Kei i call doh thei lou phat na chu khulang kanatohna lang gamkai ho mi khat ana phone lou. Ama chun an seipeh na. Ama chun set choi ho an seipeh, set choi hon kei i bol. Ken ka on lou jeh a kija lou. Nilhah langa pung 6 ma chu an on phat na chu. Kahung kihou doh uva. Achu Lamboikim ahi ti chu kahet phat na chu kei jong. Cha chu kana het na hi. Chin het het na chu nangma na hi o. Na lunggel a hi na, mihem lunggel kinei soh kei hi na, chi. Na lunggel a hi itobang condition a na um am na? Ipi ham? Ka lunggel vang chu na. Chi ka het het na chun ka lunggel vang anom hi, ajeh chu. Ka ginchat lou beh khat. Ka chanu, ka ti dan chu. Ama hin ka sei jong ngai jin na. Ka vailhun ka vaikon a jong ama hin ei kipasah jin. Loi pai bang ei dai mi frank tah hin na. A unu sanga jong hin. Ei houpi pi la hita chu ei bol ji hin na. Heo, ei khat ama hi na. Ipi ham, ami ijat chan na ham, cha ijat na nei a na, ami ijat chan na ama hi hung hi am? Ama hi, alen pen hi pasal hin na, in a um pon, abana numei ahi in na. Ama, aban kit na hi, chuan Lamboikim hi. Achunga hi numei khat na lai hi. Achunga nun class 9 sim, ama 8 asim hi, tua hi. Anoiya jong numei um na lai. Ahi e. Chutia le no. Nang hin tu te di muna hi na. Cha pasal ijat nei a, numei ijat nei ham? Nang sei thei dia. Pasal ni ka nei, numei hi gup ahi. Lamboikim puma hi gup. Mi get na, chapang get nei ta chu na. Get ka nei ta. Ama hi ani na. Numei la ani na. Pasal alen pen, abana numei, abana. Pasal len pen na. Alen pen pa hin class ijat sim tam? Class 9 asim a, anga a to. Alen pen pan. Lekha sim talou hi pa. Le ama chung chan a nu chun na. Class ijat sim am tua hi? 10 asim hi tua. 10 aman class 8 na. Hitia chung kikhiu hin na. Hinge. Chutia le ho, thi ipi ti dola na. Upai nang kigo na, kiang dam ngen nong chu hi di hin na. Jana na ja hi di hin pung mo hi le na. Jan mama na hung jing ham ahilou le, ajing jing kah hoa na. Na hung ham ipi ti na hung don chu neo khat na ga sei thei di ham? Ka hung dan ham chu ahile, kei keu ka hi pon, ka u te khat toh ka hi hin ka loi khat toh na. Hiche chu, pung 6 ma in hetsah u chu, ajan mama dal ding ahi phat na chu, Mollethang sang jong le ka ti hon a, gari um lou jeh a chu na. Jan mama. Ajan mama a pung 6 ma in hetsah u chu pung 6 makhai ka kipat hon a. Hitia chu Molla ka hung hon a, hiche Leimata lang, Leimata kan dal jing hon ahi. Thinglhang Songkung langa pat a ho, Molting a ho, lampi hitia chu, lamlui um a cha chu ka hung hon a, lampi kana che kha nasa hi a chu na. Akhul, akhul. Ling jong dimset, vot jong atam atam, go jong chu kit hi chu kan thuh hon a, vot jong chu ka kengkoh kikah a kijep jeng ahivang kila doh thei lou na. Chu ka lah hon le chun, tema ka hung lhun lou dia chu, ka hung jing hon le, ka lal val hon in, hichu pung 6 makhai ka hung kipat don chu, Kuki mun ka hung lhun hon le, pung 4 khovah chat. Ni khat cha ka sin hon le, khovah kei a nan jot hon ti khovah kei a kan jot hon a. Cha chu Kuki mun, Bungkhojol a khu, waiting shed na ka kichol hon a, jingkah khu hung vah phat na, dukan pa in, hotel pa in, cha an om a, chu ka ga don hon a le gari hung pai a cha chu, passenger ho chun ka hung kilhon hon a, in, pung 9 langa lai in hi ka hung lhun e. I khat na ton lang chu heu a, i khat gari passenger ahilou le, ta lhai le ti ho, gari lam ho mong mong um lou ham ipi ti? Tu pet tari a hi gari lut thei lou hi. Ajeh chu khal lai le vang chu alut ji in na. Tua hi gari lut thei lou. I che jong le, keng gari lutna thei chan i lut jong le keng a chu pung 5 pung 6 kijot chu. Ama gamla hahsa hi. Hahsa mama jing in na. Chu kan dal jou lou hi phat cha. Hahsa mama jing in nangin phat cha kan dal jou lou hi na ti vang in na. Na umna condition toh i vet na hi le na. Ama ngailutna jal a chu mit khat jong sing lou a, khovah hi la na. Lampi nan jot na hi in ka kipapi na um mama jing in. Chule tuhin aban ga che le na o. Hitia hung lhun a hi na. Insung condition ahilou le, khosung mite hon ipi tin na welcome a, ipi tin na um am ti hi na. Mipi tampi, ipi ham he nom di hi na. Neo khat na ga sei thei di ham? Lampi a chun lunglet ka hung kipe in na. Ka chanu pul ka douna lheh vang chun lunglet ka hung kipe in ka hung lhun a vang chun leitol ka phah a pat hin vang kakal ka ngah lal in na. Ajeh chu nidang le ilhun le alim kimu a. Ta ana welcome pen. Alung jong kimu lou lai. Ta vot jen jun a tui noiya um to kagel le. Laiya in kahung lhun le ama um talou hi phat chun. In kahung lhun le anun eimu mun eikoi in akap min le. Kei jong kamo ka jeng in na. Kapa thi nikho a jong kaka lou ahin, kachanu kangailut dan dan chu. Kamo pen ja jeng in kakap jeng in na. Ahivangin, kap hih in, kap hih in nang pasal lai lai iti uva, in ikhat phat lou a chu, kaka chu kanga a. Tuchan gei kap talou a, kakiang bol a. Na kathoh lou a. Chi jong chu, kap nom lou hilou vin na. Ipi ham, thil condition dan, hen lang ipi, mai jouse, nahet soh kei hitan na. Chi cho lampang a hi mi athi chu ikap pipi jing jong le hung hung chom jo di jong hilou hi na. Tua ichanu inaonu jong amel hung kimu nailou hi na. Hiche tuna ban kache kit le na hi o. Na khosung mi hilou le na area mite ho in na. Nana welcome dan pau hi. Tua chu hile, naloinu in nana welcome dan tabang hin na. Khosung mite ho, area mite ho in nana welcome dan hi neocha khat nasei thei diam? Khosung mite hi kei kahung lhun na hin koima behseh nom pon na. Ajeh chu pasal jouse hi khulanga, tuitha langa, hitia chu. Ana boipi pan u ta. Athinu Boikim hol a vah gam hita jeh uva chu. Nute ho vang chu themkhat aum uvin. Hitia chu. Kahethem in na. Masang kagel poi. Kei chu kalhaset jeh chun ka ding bou kalunga gel insunga kalhailut paipai in. Teng le sah le lhanga iti sei dam, kapite, kapute ho, kapalen, kapaneo te ho. Hiti chun ana um uvin na. Hitia chu kaka chai chai a chu ka upa in langa miho lah a che u te tia chu ama gari a eipui a ta chu khulang Saidan Thingchom, Saihanjang lang chu na. Ama gari a chu kache uva hitia chu. Hitia amaho kom lang chu kaga vet. Hichu ahi. Khat, nang hi pen dol in kasei le na. Ipi ham ucha mi ijat nahi uva na, nang hi mi ijat nahi ham ti hi, mipi ho het ding khat vei nasei to thei diam? Keiho ucha hi pasal nga kahiuvin na. Numei khat seh seh kahiuve. Chuchu pasal nga lah a chu, pasal nga lah a chu alen pen pa athi tan na. Kei hi milai kahin, kei chunga ni tun khat aumin, kanoi a ni aumin. Chuti le neo jo ti kin chun ti di hin na. Neo jo kin chun. Milai kahi e. Hile lai khomun nom nahung lut nei na hi o. Kum ijat ho hitam na. Chujongle nei in ho jong hi ven a hile. Ipi ham mi naopa kin chun dingin anom thouvin na. Anom a, kei mitmu in nom kasa mama in na. Amun jong anom sel in na. Ipi lam dol a, cha le naote ho hi nakhou kha a na. Tuchan a hi, ipi na natoh a, chapang ho school kaina ho, eiho hi navetkol ham ti neokhat nasei thei diam? Kei hi, khomun nom kachen hi 2010 langa pat a chu, Saikul lang ho kahin na. Saikul langa pat a chu kahung doh uva Lamka kahung chen u hin. Khomun nom kachen hi 2013 kum a kachen lut hin na. Gal masang a nahung doh. Kanute vang chu. Gal masang peh peh a nahung doh ti. Gal masang peh peh ti. Kanute 2010 a acheng a, kanute ho, ka ute ho na. Kei langa Monglham, Singngat lang Monglham a ho. Kum thum kachen a 2013 a lai kahung chen a. In le lou ho hi ahile, kei hi natong mi kahin na. Kah le jou lei kabol, kah le tia chu thinggam them kalah a, hita nga katoh a, ta hi. Thagum mong mong a inchen kakisem hin na. Kachate jong, Pathen lungset in kasol lal kha pon na. Mi dan hi uva. Tuni chan geiyin kasol lal kha pon. Amaho jong lekha sim aduh dah lou thu hin na. Mi chan chan aphah jou lou thu hin. Kei vang chun kachate mi in ding hi pon le tin natoh vang chu. Ti dan katha ase poi. Tuni chan geiya na katoh hi. Kipa um in na o. Mipa tom ngai, mipa vetton um thei tah khat nin kamu in na. Ajeh chu mi hi iven a hile alhangpi a mi a in eilou uva kona hung hui mi ahin dan ahilou le alunggel kihe thei tho ahin na. Na in na lou kahung lhun a pat a chu lunggel um tho ahin na. Hijongle, louna ho ahin, ipi ham nangma thagum ngel a na, chutobang ima hung nasah doh a na. Ahilou le, chate mi chujat jong, chom le luhil a pan la hi na, kan kipapi mama e ti chu hin tin. Chujongle, tua, nao Boikim chung ga lut kit le na he o. Tutua, lhang mipi ho na. Koi khu ham kahe poi. Kithopi thei chan mi jouse hi pangin kamu in na tu chan a hi. Amaho jouse jong kipapi um in na. Chuna chunga hi nangin amaho chunga hi ipi seinom nanei em, neokhat naga sei thei diam? Kipa thu sei ding le vang chun kasei jou lou ding. Tuni jong ka che in. I sopi ho mal ho jong na. Hinkho phal le va tui a. Hiti chun tui lung mai a mai jing u hin na. Ahivang amaho vang chun apa kahi ihe pouvin ti na. Ahivang ken gari. Na mit tah. Ka mit tah ka mu ahin. Ka lung akidang in na. Hichan geiya hi eingailutna chu ka ven. Amaho kiu ahi pon. KKL lang ho ahin ting le lhang Koite area ahin ting le kholang. Koi koi hi chu kahe gam tapon ahivang. Mun tina chu mi dim jing na. Ka chanu ho la chu mi hita chu vadung panga dim ho chu ka vet le kidang kasa in. Hichu kipa thu jong kasei jou lou ahi te. Chun kikah a, theitui a polo loi, cha hin polo loi na. Chini hin polo loi te a chu MLA pu ho loi na. Ching le anchang ihung thahpi loi. Ting le chini bong a in choipi loi. Hita chu ka gel phah lou beh ahi. Mi lungset kana chan uvin, chanu jal a, Boikim jal a chu na. Mi vo jang nat thei. Mi lungsim tong khat a ho. Hinkho ana man kha ahi, athi kha ahi na. Ka gel khal lama mipi in eingailutna ho chu ka gel lai le. Eingailutna ho hi. Ka hinkho a ka sumil lou ding ti chu ka sei nom e. Hinge, kipa um e. Tu achaina ding hin tin na. Achaina ding a hi, tua hi, jingdung thaidung kahe poi na, iti hijongle, alung hi imu lou chu sei thei lou, Pathen khut a um ahi in na. Hichena chunga hi, an hol ding ho hin lang na. Ipi ham, sah le lhang a mipi ho jouse het dinga na. Jah thei dinga nangma lunggel a. Ipi ham, seidoh nom nei um ahile mipi ho jouse jah dingin na. Neokhat na seidoh thei ding ham? Nge, kipa um e. Ka ngaichat pi pen vang chu ahile chun, tuchan geiya hi alung kimu lou ahi in na. Ahol ho jong chol lheh uvin tin, ting le asun ajan a gilkel dangchah thoh uva. Tui noi lah a hinkho aman ho hi. Ka gel le ka kiphalam in na. Ahivang a la. Amaho hi chol lheh u hen lang, gim lheh jong leu. Pathen in ngailutna pe uva chu. Amangsa, i chanu, i naonu chu. Akimu lou le akhoi e tia, eihol u ahin na. Hia hi thase lou hel in eipan eilah peh u hen lang, alung hi. Eimopi teitei u hen lang. Ken jong ka anglum a kivui ing kating leng, ka lha jong mong intin, ka lung jong dam intin na. Ting le, ka hinkho jong hi, iti sei dam. Kipah dom intin. Puldou jong hi bang dom inge. Tua hi, ama jong. Ama jong, alhagao nom in chol lou jeng intin na. Tua hi, alung kimu lou lai hi jin, ka lung akim thei pon na. Ahivang a, kei ka che a ka hol thei poi. U le nao sopi sah le lhang a ngailutna ho, ngailutna jal a eiholpi ho hin. Iti tah le eimupi uvin, ka anglum a ka kivui den pi bou hi. Ka ngalal pen ahi jing e. Chule, ken kipa thu ka sei jou pon, ka vil jou pon, aneh diu, achah diu jong ka pe jou poi na. Jongle, thase lou hel in, amaho in, pan eilah peh u hen tin. Khosung vengsung ahi in, gamsung ahi in na. Hiche ka chanu hi, Boikim hi. Alungdam sa hi, in mun in lhutpi u hen ti chu. Ka kinepna len pen le, ka vailhahna nom pen, ka taothona jing hi na. Ya, kipa um e o. Achanu, adeitah, angaitah. Chanu Boikim apa ngel toh kihoulimna chen chu hi intin, aman ivailhahna bang u le, ahilou le, mihem khat ihi khompiu, ahilou le, iloi igol u, inaonu u, nungah Boikim ama hi, Chapang chakhet nalai in, kum 14 chapang hi nalai jin. Chujongle ama hi tutua Radha Krishna Foundation School a class 8 sim lai ahin. Ama loi le gol te ho hen lang, khosung minu mipa hen lang, sah le lhanga mi jouse hin tulai hi puna soh kei uvin. Ama lungdam sa beh hi muna teitei ding hi igotpi diu ahi ti chu iga taonau hi intin. Kipa umin, tutu hin kipa ume tileu hen. Kei Khomun Nom, isopinu Lamboikim, kum 14, ama vangsetna tona chunga, akhomun u, Kei Khomun Nom ilhung tauvin, Kei Khomun Nom a haosapu jong ahin, ama Thangboi Baite, ama toh houlimna jong inei diu hi intin, ama toh kihoulimna diu chu hi ahile, ama vangsetna anto a pat a hi khosung mi ahiloule, mun chom chom a kithopi mi tampi ajauvin, hijongle hin, ama hin, ichan gei ham khat a hi, akhosung mi ho hen lang volunteer jongle, ichan gei ham khat a hi, soldoh ahiloule, an nehsah lam chom chom a hi pan nasatah a hung ala in, ama chunga kipa thu iphong uvin, chujongle tua iga doh diu hi ahile, heu hung kipan a pat a hi nao ikhat, hiche tui a khetai ti hi kon nan seipeh a na, ijat nan het pan ham? Athu kajah nau hi pung 2 makhai vel ahin. KSO president pung 2 makhai chu akhih lhah lhah. Akhih lhah jou minute 10 ache tai ti a na. Minute 10 che ta. Lemminlal Gangte KSO president pa hin aman ahin phone a. Hitobang hi akijat nau khu hinam. School a pat chu kadoh le ahi e tiuvin. Nan confirm ngai ti pat na chu ahi e. Tia chu kana seipeh e. Ikhat, hiche ipi ham school a pat na kadoh le ti Lemminlal Gangte in ahin sei dungjui a chu nahe o. Hiche ipi ti Lamboikim hi chu ipi ham, hiche a chu ahet, ipi ti ahetdoh jeng u ham amaho hin? Aloi ni toh exam ajo jo. Aloi teni a kon na. School bag hi, school a dalha. Nungche kit dinga um. Aloi teni toh hin, aloinu khat na gathah a che hon hin. Amaho in pha masanga chu culvert na chu tui len. Lai chu apal lou le aboi phat aloi teni chun a written report chu eiho koma. Agaisei lou eiho chun KSO te inform abol uva chu kahin het pan u ahi. Chutia le nai o. Hiche hung khih lhah jou a nan phone tauvin a. Chua chu nangman, min nan phone phone a chu ipi lunggel nanei em? Kei katahsan lou ahin. Ahile, phat na chu kei jong insung mi ho. Keiho khu hi Radha Krishna na Foundation School a khu chapang 10 val kai hin. Phat na chu hung lhung jong um ta. Athu kadoh le ama loi ho toh kivop me ti phat uva chu. Akhuti le dih mong tai ti chu kan confirm. Kan confirm uva. Gol a chu kei jong kakipat a, gol hi jong chu kamo del pei hi. Athu kajah jah uva chu. Chena chunga chu ipi ham, hiche hung khel tai tiu nan hetsah u na. Chea nang jong chena chu pan nala ahin na. Chea chu, ipi ti midang ho eiho na. Tua duty pu ho eiho jong kan kap tauvin na. Tampi hilai Ngathel ahilou le na. Chulai Lajangphai toh Ngathel kikah ho na. Ban le Sahlanga ho. Bethel, Ngathel hilou Bethel. Cho vel ho na. Kan kap chai tauvin. Hicho jousen jong duty pu uvin na. Che khu ipi ti lamdol a nangin information napeh a na, hitia khu duty pu jong, pu pan pan, ipi ham na, pu pai pai jeng thei ham pet pet na na. Hiche lang khu ahile, ken kana vaihom pon hilang khu, kei mopohna chu ahile, Salbung a kipat na, Haolai khopi lang chan ahin. Ahi chu area lamkai khat kei a chu. Ahin hilanga chu, kakipana dihset khat chu, KSO te hin, KKL te inform abol pei uva. Chule Tuibong block KKL jong um ahi a chu. Adihset na chu Tuibong Youth Club te ana pat pat na hi, ana dal uva, akhitna mun a kipat na chu, ana hol pan jeng u ahin. Keiho khu thu kakihettoh kah uva hi, Tuibong Youth Club te ho hin. Ha hol a ni hol u jan hi chu, atum bia chu Tuibong Youth Club te chunga hi kipa thu kana sei na ji chu kanao te khat lamkai hin. Pu kiti khat. Ama lamkaina chu na hol uva mang. Koima cha nungah gollhang ho jouse abona chu, gonoi a chu ana kitho jeng uvin. Koima cha hul thetna kium lou. Uva chu, kei hin apat e chi uva chu, KKL te ka phone le mon thu kaja tauve ti, Kuki Inpi ka phone kit, loi ho KCA te ka phone, lang sese ka phone jou uva chu hilanga area chu thu kana lhut pan, nalai bou ve. Henge kipa um e he. Chilang chu thu chu min koi kit tale na. Tu insung mite lhamon na lang panga hi na. Khosung haosa khat hina jal a chu. Lengkhom na lang ahilou le, lengkhom na bolpi jong na hilou le, tia hi lhamon topi na. Chi hi, jan hi chun pung 2 makhai tabang chun akhilut tai na. Ipi, hichi kahung lut uva hile, samaina hilou le, jat chom chom jong ana kikhai na. Kipa um in chi jong le, mipi jong tampi ana tou in na. Chutabang hi, iti pung 2 makhai a khilha le pung ijat ho vel a, chutabang hi na suhfel uva na, mipi hon, in neite hi na del bulu pai u ham ti hi, mipi het dia na seipeh thei ding ham. Athu kajah uva hi, anu jong umlou. Anu hi nao damlou a hospital chi. Ama, api Lamboikim anu. Anu. Chule apa jong hi thinglhang a natong ahi a chu thinglhang a um. Ahivang a chu, khuchen dol a chu, khu kivaihomna tamtah kinei a chu. Youth club ho le haosa ho. Kitho a, houbung lamkai hon. Na bol ding dol na na kibol diu. Youth te na bol ding dol na na kibol diu. Hiche va, amo sese chun, tui thalheng hin del tauvin tia chu. Ana kivaihom a. Haosa loi, insung mite neh ding sem loi. Hita chu ana kium ahi. Ti chu, jan hi, chomkhat kah thu chu kahin seidoh nalai e. Kipa um e. Hitia, ipi ham, akap te kapi uvin lang ti tabang a na. Nahon jong, hitia, vangsetna toh te lhamon na hin lang ipi jong le, kilom tah a na bolpi chung uva kipa thu iphong uvin na ho. Abana question khat ga dong be leng na. Tua hi, ahol jing hi, pham Tuibung area lang hilou le, HYA na. Ajat chom chom mi mun tina mi jousen ahol ahi tan na. Hiche na chung chon a hi naho khu na. Kei khu mun nu, Youth Club lang ho hen lang, khosung mi, nupi nao, naolhang hen lang, upa ho hen lang hijong le. Na poisoh kei diu tahsan um in na. Jan lha pat a imut jong na imut lou diu tahsan um in. Jong le, tute dia hi, tu kahung lhun lhun ve jong chun, Bolero ni le thum tabang hi, lhaidoh in na, kamu in. Ipi jeh a lhaidoh u ham kati ahile, amaho chun asei u chu. Keiho jong, tujan lha khovah dinga che kahi uve, ti hi na. Chutabang chu hijeh a chun nang hin, itabang a khosung mi Youth Club hen lang na. Nungah gollhang ho, eiho jouse hi, duty schedule ipi ti na sempeh a, ipi ti na kilhahsah a na. Hoilai lai, post kiti hen lang hile na, post tabang ahi tan na. Post tabang ti. Tua, ipi ham, Kaprang lhanga Saihinjang hen lang, tale, ijo a isei, Jangphai toh, Thingyur kikah na. Che kikah hen lang, jong le, HYA ho mopohna lang ho jouse a jong, pan na la soh kei uvin na no, khu hin. Nang hin ipi ti dol a, schedule na sempeh ham na khosung uva Youth Club lang ho hi. Youth Club lang ho hi, ahi tia pat a kana kivaihomna sau mi tabang boina um phat le. Youth teni chan gei mo na poh diu ti chu guideline khat kana koipeh uvin. Kei hi nei le, langa aboi ho nei le cha adon ding ho ti hi, kimopo hin. Ka jan lha chan chun Saihinjang a khat kakoi uvin, Siloijang a khat kakoi uvin, Thingchom le, Lajangphai khu toh toh hin, chule Saidan toh, hichang khu, Pathen lungsetna chu nungah gollhang um thou vin na. Post khat na chu mi 20 ni 30 thum a kakihop uva kana umsah u. Hia hi, minu mipa ho chu nei le lenkhom chu kabol deh pouvin. Athilong um nailou jeh chun. Ahin minu mipa sese, hen lang sese chu, asun jan a ta tou jing u hin. Insung mite boi behseh chun duty che sese chu. Jan lha hao khovah sese chu ken jong. Khosung mopo khat hina chu tujingkal a chu, ankong khat kasempeh a. Tulhang chu ta chu kibol a, thilong kimu tokah neh le chah jong le, insung mi suboi lou ding. Ti chu, khosunga kakivaipoh dan u. Kei kapan dan le khosung pan dan chu. Khanglai te ta hi amun amun a kihom jou kei tauve. Ti jong chu hin tin kakipana khat jong sei beng kating. Koitul area hi, kiloikhomna thum kamu uvin. Chief Association lang khat ahin, va chu kei chairman kahi tan na. Youth Association khat umin chu youth lang sese. Athumna chu KWU, Kuki Women Union kiti khat toh kakoi uvin. Hicho sese hi area hi nakivaihom ding ta kapeh lhah dungjui chun. Kaya ten area nungah gollhang ho duty ding akoi uvin. Nute hon cha-om ding mama kisuhtoh uvin. Tichun keiho athite le aboite khosung mi ho hi. Khosung kivaihomna kabou sese kaboi u hin. Hilang sese ho keiho boi phalou kahi uvin. Ahin Pathen lungset le kakipana khat kit chu. Jan hi akipat, ahilou le tunia chan chun. HYA kiti ho, Hmar Youth Association ahin, YVA, Young Vaiphei Association ahin, Mizo YMA te hin na. Yo, KKL lang ho le KSO Inpi lang ho chu, thil chu mei ta, niti chun ahung um in. Chule jan hi thu kija ja hin, adeh sen in eiho Saikot MLA Pu Paolienlal Haokip in, apat pat in, insung mite a ding in anchang bag ni ahung thah in na. Pu Sam jouse chu, chini bong noi ahung thah in. Insung mite ho akah la, chapang ho neh thei chohna ding a jan ha ho, cha to me ding agong in. Chuban a chun, B. Vengnom a cheng, Hoibuthang Khohem, aman jong, chini bag khat toh, chule gari team ho, mi holna ding chu, KKL General Headquarter khom in akoi in. Hiche jouse, khosung mite ho, insung mi simlouva chu khosung mite kakipa nau hin. Keiho chu imacha kahi pouvin na. Ahin hitabang a nampi le mipi hon ingailut diu le, itahsan diu le, kithokhomna jal a, ikithokhom pau hi. Kakigel pha lou. Lungsetna le khotona kachan pau, kakipah mama jing in. Tunin nilhum kei jin, aja jouse, sim jou ahipon, koite chu koite ham chu kihepon. Ama bou gari uva chu, amin u HYA, YVA, YMA ti hung kitah le cha chu kimelchih beh bou in. Hiche chu, imacha kilou vangin, inam sung hi kilungsetna khat chu um e. Akah le kiphun ji jong leu hen. Vangset ni tu phat nau le vang chun koima akikhen nam hi ati chu. Kakipana lenpi khat a chu tuna hi. Athi thua kipah kahipon, ikikhohsah dan u chu. Kakipana lenpi khat chu kasei be nom e. Kipa umin, tua U Thangboi in asei banga chu, muntina mi jouse hin pan ila soh kei uve ti mudoh thei in umin. Hiche nao Ningboikim chunga pan la ho jouse chunga kipa thu iphong uvin, ijo a isei ma bang uvin, ama mimal a kiphal a mun chom chom a, kithopina hin nei mi tampi umin. Tua asei banga chu, mun chom chom in, ajat chom chom in kikhen hen lang hijongle, YPA, Young Vaiphei Association hen lang, ahiloule HYA, Hmar Youth Association hen lang, chujongle, jat chom chom a, Pu Paolienlal MLA pa hen lang, chujongle, Pu Thanghem hijongle, amaho kiphalna jat chom chom a nei ho, amaho chung jouse a kipa thu iphong uvin, chujongle hiche a kiminpha lou, kiphalna jat chom chom hin nei mi tampi jong um ding ahin. Akirecord lou. Ahivanga chu, mipi jouse chun ahet thou ding ahin. Hijongle amaho jouse chunga kipa thu iphong uvin, tua ihoupiu hi ahile, Pu Thangboi Baite, ama hi, tutua gahet thei dinga chu, Koitelui Chief Association a jong chairman ahin, chujongle, ama hin, chulai Koitelui lui area hi, phem aboi ipi uma hijongle, ama hin, amasapen a dellut masapen ama ji, ama hi ji ahin. Tia chu ama hi, kisunpi um tah le kineppi um tah ahin, ama loi le gol a kona jong, hiche insung, Lamboikim te insung hi, ichan gei ham khat a kithopina, amu uvin jong amudoh thei in umin. Ama panhatna jal le ama chihna jal a hitabang ho hi imu thei u ahi ti mudoh thei in umin, achunga kipa thu iphong uvin. Tulha kan sei ta ding e. Tulha chu jamtah, Pu Letjammang Haokip na. Henglep MLA pan jong. Anchang toh, ipi ipi ham chini bong noi tampi hung thahpi kit uvin. Hichu hung vai, anunung jep mai ja chu kan sei niu kha hin tin. Ama chunga avelin kipa thu kan sei kit nalai ne. Chong chu nin seidoh pi leu chun na. Inge, tua aman ahin sei ma bang, ahin sei kit ma bangin, tua Henglep, 57 Henglep ma, ipi ham MLA pa Letjammang Haokip ama in jong, anchang bag ijat ham vang chu akihepon, chujongle chini bong noi ahin, hitia, inaonu boipi ho, don ding, neh ding ti ho, ama boipina jal a hijat in, inpeh thei jal uvin ama chunga kipa thu iphong kit uvin. Chukit jongle, hitia sah le lhanga mi jouse, ipi ham, thina chung hijing jongle, kingailu tah a hitia pan lah khom soh kei jal uvin, hitia pan la ho jouse chunga kipa thu iphong uvin. Chukit jongle, tua jong hi seithei naipon, alung hi jing nikho, thai nikho lang ho jongle, hin kihol kit mai thei nalai ahin, hiche hi, jinga kimu ding ahi, thai a kimu ding ahi, ti seithei lou ahi jin, hiche hi, insung mite jong neilou genthei ahiuvin, apa jong jan hi dunga, naonu um talou jeh a ama jong, anatohna hin dalha a, in mun ahin jot ahin. Tabang condition chu hi jin, koi tabang a kithopi nom ma hi jing jongle, kot lentah a kihung jing e ti hi, nam mipi ho jousen nahet diu hi intin. Kalo mudoh na dang ka na lai u te. Chujongle. Chu ka dei dan hoi na lai a. Chujongle, tuti dia hi alunghol jing nalai hiuvin, minu mipa te ho jousen jong itaonau geldoh soh kei utin, alung hi imu teitei diuvin, hol hon jong pan nasatah in la utin, chujongle, tao hon jong hatah in tao utin, alung hi mu teitei ute, ti chu mipite jouse itaonau ahi e. Pao me.